Naŋ kɛ kɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ wa̱a̱t kɛn Pul Turuk. Kɛ dɛy tɔ̱tɔ̱ nɔŋ kɛn nɛy tin kɔn tin thɔ̱ŋ mi ti tɛ kɛl kɛ gat kɛ to̱r cɛ kɛn gat nyan wäl. Kɛ ɣöö jɛn ba ko̱r ba wä tɛr kɛ kɛ. So lar ni yɛ lär yɛn nɛy ti kɔn te piny diaal. Ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ka kä preparation kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛ jɛ ba kuakiɛn in kɔn la nyin köör deth kɛ kɛ. Ni mäcni amäni dɛy ka deth kɛ na la ɣöö deth kɛ rɛy lɔɔkä. Again bɛ ci nɛ yɛ liɛŋ bɛ ɣöö jɛn tɛkɛ nɛɛkiɛn tɛ ca janä. Ɛn ruac yɛ liŋ yɛn ɛ pan ɛn ɣöö Gathdɛ Dhɔl Abor jɛn tɛkä lätdɛ ŋa̱t kä. Tɛ thul deeni. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛ deenikiɛn tɛ ca janä bä ti a dup ti a wenä. Tɔ̱tɔ̱ bi kuɔr riaak kɛ Kuoth wec lɔɔkä. Kuoth wec lɔɔkä jathin ala wä ki̱t ɛmɛ ɛ season mi tɔt mi gɔaa kɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ dhuaar. An a jɛn gua̱a̱th ɛnan bä bi Kuoth bɛ kunyɛ kɛ mi nyuɔth yɛ kɔn bä kɛ Kuoth cɛ can cɛ la thöpɛ kärɛw. Kuoth la ŋun ɛ can thuan. Jɛn cɛ kɛ mɔc kɛ can thual mɛy kɛ ɣöö jɛn ci ŋu tëëdi. Cikɛ ben kɛ riathkiɛn tɛ kɔn ɛ jäl kɛ kɛ tɛ ca kɔ naath. Kä gaat tɛ kɔn tɛ ca nääk kɛn. Gaat tɛ tiɛni tɛ kɔn tɛ ca nääk kɛn, amäni dɔɔŋ wuni tɛ ca nääk kɛn, ma dɔɔŋ mään tɛ kɔn. Kɛn pa̱nykiɛn kɛ rɛy ti ca Kuoth ti ca ca rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. So lar yɛn diaal lär yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ dhuaar. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kä go̱o̱r wä ba liŋ ɛ kɛn ɣöö ɛn move diɛn kɛɛliw cakɔ jɛ ŋa̱c. Ala move diɛn ɛ lat kɛ kɛn cakɔ jɛ ŋa̱c. A ben ɛ bek ɛ kɛ kɛn wä kä Akobo, wä kä Nyirol County. Kɛ kɛn counties da̱ŋ rɛw ti kɔn wä kɛ thi̱n. An ɛ jɛn jɔwä nan ɛ te thi̱n ɛn wun nɔmɔ. Ca lɛn ɛ lat bä kɛn ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca rieydiɛn. Ɛ ca kum ɛn ɣöö jɛn i̱ ci bi tuɔɔn wä bɛ rɔ nyɔk ɛ bo̱k. Gua̱ni diaal la bo̱k ɛ thi̱n. A wa ca lony ciɛ ca yio̱k ɛ ca kɛ lo̱ŋ ɛ yor piny. Ɛn ɣöö anytime soon derɛ bo̱k. Ca drone ca kɛ ja̱. Kä nɛy tin go̱rkɛ kɛn go̱rkɛ John Wi̱i̱ Yual kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Thɔr Gam kä Akobo County. So kɛ kɛn itin kɔn ti la most target kä kɛ tin go̱rkɛ lɔ̱ŋ a täämɛ. Lar yɛn diaal lär bä yɛn iti kɔ̱kiɛn kɔn dɔ̱ŋ cia liɛŋ kɛ liɛŋ nan ci liɛŋ kɛ kɔ kɔn iti kɔn la ji̱ läri. Lar yɛn diaal lär bä wee cuarɛ diɛɛr bä nɛ kɔn bä tekɛ jiɛn a kä ca ŋa̱c ɛ kɛn min wee. So kualɛ nyɔni jɛ kɛ mi lar a jɛ yɛ ko̱r dee yɛn diaal diɛɛr dee kui̱ dɔ̱ŋ. Ci message cɛ cop kä nɛ kɔn ko̱r tha̱a̱n ɛn ti ŋuan la ran a yɔt. Bia raar kä lar a na lar a kɛ lär yɛn iti kɔn dɔ̱ŋ cia nɛ kɔn cia kɛ cop. A ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r ɣöö dee lar kɔn. Again tëëkɛ nɛy ti ca ŋä jiök kɛn man mɛ gaa lɔ̱ŋ nyamɔ journalist Nyawɔr malɛ. Again tëëkɛ nɛy ti ca ŋä jiök kɛn thiaŋ kɛ kui̱ ruac yɛ dan ɛ lat dee ko̱ cakɛ ruac kɔn ɛ kuëth. Ca ŋä jiök dit message ni kun tëë kɔn ɛ cia ruac ɛ jɛ yɛn ɛ kuëth dit kɛ. A dit kɛ post kä social media. A ji̱ ram ɛ panɛ dan ɛ yɔ̱n ŋä kä mi tini ji̱n kɛ diɛw. Kɔn ɛ kuëth ruac nɛy kɛ WhatsApp. Ruac nɛy kɛ telephone WhatsApp ɛ dɛ. An ni mëë ruacä kɛ jɛ ca screenshot. Gua̱a̱th ɛmɔ jɛn ɛ danɛ cä la̱t mɛ ka̱n boy record dak jɔwda ka̱n ɛ lɛl. Kɔn ɛ Marom. So bä number ɛ ba post ɛn Marom. An ciɛ ma̱a̱ri diaal wä biaŋ ɛ pälikä. Kɛ ɣöö mi no̱o̱ŋ mi ciɛ kɛ ɣöö nɔ ɛ investigation kä nɛy tin kɔn thiɛ ŋa̱th. Ŋän mɛ latdä kä social media kaydä kuiyɛ. Tin diaal kɔn ɛ la latdä gua̱a̱th mɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ nɛn cɛ bä raar kä ŋa̱c jɛn gua̱a̱thdɛ. Thilɛ mi la rɛpɛ kä thilɛ mi la bany jɔɔr cäŋ ca kam ni ŋä information raan la bay bɛ lan kä gua̱a̱dɛ. Ɛ cäŋ bi kaydɛ wä jɔɔc run bɛ wä duɔth puɔ̱nydɛ ba lar kayɛ nyandɔw. Ci kaydɛ la cɛ la bɛ kä ŋä la bɛ gua̱a̱dɛ diɛn. Ko ci rɔɔdɛ rial kä la lar jɛ yɛ wä latdɛ mɛ latdɛ mɛ cɛ mɛ. Kä ba latdɛ wek kɛ wä nhiam. Ci lɛt kɛ ko̱r mɛ kä rɔadɛ ba latdɛ wek kɛ wä nhiam. Mun ni wä go̱o̱rɛ jɛ wä duɔ̱p jɛl kɛ ŋä bɛ la clean cɛ yɛ go̱o̱r wä jɛn bɛ la duɔ̱p baŋä. Mi dɔ̱ŋ diɛn bä yɛn duɔth na dɛ kɔkiɛn dɔ̱ŋ kuec kɛ mar. Kɔn ɛ jɛn kuëth kɛ kɔn ji̱ cieŋ. Kɛ kɔn ji̱ cieŋ ti la gaat ci pi̱i̱th kɛɛl bä. La ruac nɛy ni wän ɛ ŋuɔ̱t kän ɛmɛ kän nyɔt kän mɛth ɛmɛ kän ni tuɔɔk. Ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl bä mi ca ka̱n kɛ jɛ bä la wä jɛn. Thia̱kɛ kɛ jɛ ni wän ca nan kɛ jɛ. So bä number ɛ yɛn ciɛ maari diaal bä number ba ka̱n ba post number kuëth. Bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱n ɣöö number mɔ jɛ number ɛ mi la ruac kɛ jɛ kɛ WhatsApp ciɛ jɛ number ɛ. Kɛn gaat tin diaal kɔn te ko̱r kä rɛy lɔɔkä kɛn diaal kɛ gaat cieŋ. Ni kä Wuror kä Nyirol amäni Akobo County. Thilɛ ram mi dee kään ci cup kä kɛ mi luni ni jɛ puc in ɣöö ji̱n bi do̱r biɛ kään. Mi ji̱n gat mi luni jɛ ɣöö bi do̱r biɛ kään thilɛ ram mi ci dee kään ci cup kä kɛ. Kui̱ni kɛn diaal kɛn i̱ diaal tɔ̱ dee na communicate kɛ kɔn na te ji̱ cieŋ. La tɛkɛ mi la lat kɛ kɛ cieŋ kä la tɛkɛ mi la lat kɛ kɛ kui̱ wei. Ala mɛ te na thi̱n a tha̱a̱ŋ na liɛŋ kɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ wä siasɛ. An a politics mi ruac naath rɛydɛ. La ŋäc jɛ ɣɔn politik la duɔth ɛ gua̱a̱ politik kä lakin bi cieŋ wä ben ɛ la cieŋ ba den ɛ ŋäram kɛ rɛy nɛn tɔ̱tɔ̱ mi ci ruac ɛnan ɛ tekɛ politik ca liŋ. Cikɛ ji̱ tɛ̈rɛ lɔ̱ŋ ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn guɛc ɛ dee ruac kɛ raan. Dee raan cop kɛ duɔ̱ɔ̱p politik kä dee raan cop bä kɛ kui̱ cieŋ. So kui̱ kä mi ci ɣöö liɛmɛ ciɛ maari diaal kɛ ɣöö duer. Sometime bɛ duer. Ka̱n kɔ tɛk kɛ ti cakɛ cat kɔn ɛ jɛ. Kä nɛ ruac kɛ cat ciɛ kä nɛ kä cɛl kɔ tɛk message ni ti cɛ nɛ kɛ ba̱ny rɔ. Kɔn ɛmɛ ro̱o̱m. But bä telephone dɛ min biɛ kulɛ nyuɔ̱th yɛ gɔaa. Ɛn ɣöö ŋäni cä ruac kɛ kuëëth. Yɛn ɛ tin kɔn ɛ diw yɛn ɛ dɔ̱ŋ lɔ̱l lɔ can ɛ duɔ̱ɔ̱r. So ba kam yɛ ciɛ ba post kä social media. Bia wä confirm kä bia wä ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä jɛn Nyandɔw ruac la dee jɛn gua̱a̱dɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cäŋ tini ji̱n kɛ ŋual kɛ ram mi ci li̱w. Ram mi ci li̱w mi ti kɛ ŋual kɛ jɛ. Jiäkɛ bi lɔ ruac kɛ ciötdɛ mi cɛ jiɛn. Ŋa̱cɛ jɛ bä ruac mi ciek kɛ ɣöö rɛy tek kä naath ni tin pɛl diaal ni te ŋa̱c kɛ tek. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ma te kɔn thi̱n ciɛ ciëndan. Kɔn ni ti ruac tin walɛ imɔlɛ ci ri̱wdan mi te thi̱n. Mɛ luni ɣöö jɛn ci bi lɔ feel proud mi ci raan cɛ li̱w. Biɛ lɔ cä kä kɛ ɣöö cɛ li̱w min cɛ yi nɛn. Ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ bɛ ci tha̱a̱ŋ naath kɔn ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛn cɛ dee tuɔɔk kä kɛ ram mi ciek kɛ ŋa̱c cɛ dee tuɔɔk kä ŋa̱. La rɔ riet ɛmɛ ko̱ tin diaal kɔn lät kɔn kɛ kä social media kɛ nyin cieŋ ti la nɔŋ kä raar kɔ bi do̱r kɛ li̱w bɛ liɛŋ. Kä kɛ kɛn ga̱r tin kɔn ti kui̱ mi tɛɛkɛ mi la̱t kɛ kɛn mi kän a pa̱a̱r raar ciek kɛ tɛɛ kɔn ni ca lat a gat nyääk ni wäl ti la̱t kɛ kɛn kɛ piny ba kɛ expose kɛ ɣöö kɔn nɛy tin kɔn ni cal kɛ do̱r ciɛ ji̱kiɛn banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ŋa̱c ɣöö cɛ ŋuc cɛ cäp. Ciɛ jɛn a ga̱ŋ do̱r kɛ kɛn cikɛ wä kä politik mi kɛn kɛn pa̱nykiɛn. Ci kɛn gaŋ ni cieŋ gaarɛ gaŋ kɛ ni kuändiɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣɔn ca dap kä ɣöö ca na dap kɛɛl kɛ kɛ ca pat wee. Ko̱r in tɛ̈r kɛ gat ga̱a̱c ni riek ga̱a̱c ɛ ko̱r mi col ni rɔɔdɛ tekä rɛy tekädɛ. Cɛ ruac in tämɛ tëëk ɣöö ca dap rɛy lɔɔkä ɛ ɣöö bɛ lɔɔkä cɛ päl. Ala ɣöö gat ga̱a̱c ni riek dap jɛ däär kuëër dhɔaar mi cɔal kɛ dap kɛ jɛ däär kuëër dhɔaar mi cɔal kɛ jɛ di Juba. Ca dap kä Juba ɛ cieŋ mi la nya Juba ni ɛ rɛy Juba kä jɛn bä cɛ cua siasi ni ɛn kän Juba. Mi luni ɣöö gua̱a̱k ɛ bɛ thi̱n cɛ i̱ car kɛ ɣöö jiäk ɛ tekdɛ ɛ jɛn ɛ ca la̱r kɔn bä lo̱l nyɛ kiɛɛr ɣöö puɔ̱ny do̱rɛ ciɛ nɛy tin kɔn ɛ derɛ cɔl in nɛɛkɛ ɛ ram ɛ moc ɛ kuɔ̱n ciɛ kɛ Salva Kiir. Mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kɛ tribe wurɛ mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit ca la̱r kɔn ɛ jɔc ɛ gaat kɔn. Thilɛ mɛ ŋuɔ̱t mɛ den ɛ kulɛ wä nyɔk kɛ mɛ den ɛ lat thi̱n. A la ram mi ci li̱ŋ a jɛ ram nan ɛ bi ŋuɔ̱t kɛ mi ti lɔcdɛ tɛɛk kɛ diɛw kɛ kui̱ nɛn kɔn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ jɛn käth nan dee go̱r dee com ni kɔn kä mäni ji̱ ram ɛ thiaŋ ɛ cieŋ a jiɛ ɣöö. Ku mi thiec ni kun kɛ ɣöö screenshot yɛn ɛ mɛ rom. Thilɛ kɔn mi thiec ni thilɛ thiaŋ mi thiec mi ci nɛy ba̱ny rɔ. Ruac ni nɛy kɛ ca yɔ̱ɔ̱dä kä yua̱a̱dɛ ni jɛ kä ŋän kɛ WhatsApp dɛ. So ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r dee lar. Ŋän mi nan cia dit nan cia liŋ kä ca lar bä ruac kɛ gaat da̱ŋ rum jök. Ciɛn da̱ŋ rum jök gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n piny cieŋ bä ruac kɛ yɛ. Kä min latdä kɛ yɛ cä jiöni yɛ kap amä nhial ca lar dit. No. Tɛkɛ point of correction mi latdä. Mi cä liŋ kä cä nɛn kä jäär rɔɔdɛ rɛy dhɔaaran. Ɛ ŋuɔ̱t ka̱n wä kä min göörä wä bä lat. Tiɛmɛ nɛmɛ. Dhɔaaran kɔn gaat di nä gɛ kä da̱ŋ diɔ̱k. Ni kä kua̱r tɛ kɔn tɛ ti nhiamdan. Wur mi cɔal kɛ Majuɔr Ambaaŋ. Wur mi cɔal kɛ Gatluak Thɔw Kuny. A wänä kä ruɔt bi diɛt kɛnɛ liep lɔ̱ŋ. Tëë ca kɔn ruac ɛ kɛn a ka̱n kɔn i̱ dap kɔn gaat ɛ ti ruac ti. Ca kɔn ŋi̱i̱c kɛ riet kɛl mi cɔal kɛ gaat di nääi. Kä ca di̱t ciɛ nan kɛ li̱w ca ka̱m da̱k. An ciɛ ɣöö i̱ jɛn kɛ̈ɛ̈ ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö kɛ̈ɛ̈ a bal. Ca di̱t ca ka̱m da̱k kɛ kɔ̱c kä da̱k kɛ ɣöö da̱k. A ram kɛl mi la kämɛ ti diaal la kämɛ kä piny. Ciɛ leny gan mani tin kɔn in cɔal kɛ gaat bal kɛ ŋäc ŋɔaani. Kä ciɛ leny gan nyimani nyɛ biɛl kɛnɛ dämani nyaŋ kɛ ŋäc ŋɔaani. Ci da̱k di̱t ka̱n kɛ kɔ̱c lɔaac kɛ ɣöö jɛn in da̱k puɔ̱nydɛ la päl ɛŋɔa piny. La dɛp kɛ da̱k ɛ dhɔl da̱k rɛw kɛ nyimandiɛn ni nyɛ biɛl. Kä la lar ɛ jɛ kɛ gaat. Ɛ jɛn ku la tekɛ riet, I'm sorry to say this. Ba lar today kɛ ɣöö ti̱ti̱ ti lat kɔn ti kɛ document ni ti yɛn kɛ kä piny. La cɔal kɛ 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 duaar. Lakin kɛn cikɛ duaar. Duundɛ ɣöö jɛn ca lɔc wec ca kɛnɛ kɛnɛ jɛn kualɛ cɔl jɛ lɔc rööl. Cɔal kɛ jɛ lɔc lɔkä kɛ ɣöö da̱k la lat kɛ jɛ kä mi jiääk. A gaan mani tin kɔn in cɔal kɛ gaari da̱a̱r rɛw. Ɛ nyaŋ kɛnɛ dämani baal ba nööŋ nyin nyiethä mäni nyimani nyɛ biɛl kä jɛn cä rɔɔdɛ la wanyɛ. Kä yɔɔ mi cɛ wä wɛɛ ko̱o̱r la kɛnɛ car. Wal jɔm mëë ci ko̱r ja̱a̱n mëë cɛ ben cikɛ thuu. Cikɛ thuu nɛy tëë kɔn tëë ca thuu lɔ̱ŋ kɛ kɛn. Kä cua riet lar ɛ kɛn tëë kɛ riet mi ca lar ɛ kɛn ɛ bä dee wiee kä social media. Ca wee nyɛ biɛl a lɔ̱ŋ. Ca wee bal cɛ ko̱r ɛ panä jɛn di̱i̱t la ko̱r ɛ dan ɛ tɛɛrɛ. Kä Padim. Ca wee ci bal ko̱r ɛ dan cɛ tɛɛr cua kä jiö kapä rɔ̱dun cuɔ̱ŋ. Cua nyɛ biɛl jiö käm rɔ̱du cuɔ̱ŋ. Nyɛ biɛl kɛnɛ däman ni bal cua kä jiö kapä rɔ̱dun cuɔ̱ŋ cukɛ nyuur kɛ ŋa̱rä da̱a̱r rɛw. Wä reny ni kɛn mëë ci lia̱a̱ mëë cɛ di̱t. Cua ko̱r in di̱t cua tɛɛrɛ kɛnɛ jɛn ɛ kulɛ wä ben kɛ ca̱ŋ ŋa̱ŋ kɔn raar mëë cɛ kulɛ bä raar. Ŋän mëë cɛ bä raar ŋän nyandɔ cua bä raar cua wä naŋ ɛ lia̱a̱. Kä cua wä naŋ dɔ̱ŋ ɛ laar ni ɣöö ciɛn da̱k kɛn tɛɛrɛ ko̱r kɛn ɛ nɛy tin kuec kɛ mi wee cäŋ. Ciɛ jɛn. Cu yɛn ko̱r cua tɛɛrɛ kɛn ko̱r in di̱t cua tɛɛr kɛ tɛɛr mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ gaat da̱k. Kɛ car yɛn kɛ gaat mani. Min ku bi naŋ kä yɛ walɛ today liɛŋɛ nɛmɛ. Ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ciëndiɛn ba nɛn ni liɛŋ gaat kɔn kɔn dap kɔn kɛ kɔn. Kä gaat ɛ tɔ̱ ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ pan kɛ kɛn gaat tin kɔn in ca lia̱a̱ ca mɛ kɛ rɛy dhɔran. Thilɛ gat kɛ rɛydiɛn kä gaat in kɔn ti thi̱n mi lo̱k kɔn ɛ kɛ kɛn ca kɔn lo̱tɔ. Tëëkɛ mi thi̱n ti cä nɛn ti ca gɔ̱r ɛ gaat ti la gaat thuɔ̱ɔ̱ duël da̱k. But cä ciötkiɛn cä bi mention cia kä nɛn kä social media yɛn gɔ̱a̱r. But nɛy tin kɔn ti ji̱th kɛ warɛgak ba la̱r yɛ ko̱ ti̱ti̱ la na̱k kɛ naath ɛ kɛn run. A jɛn ɛ kuäär ɛ ti̱n mi ji̱ yiëë ɣöö kä tin diaal la lat kɛ dhɔran mi la wä na nhiam da̱k kɛ jɛ ciɛ ŋäc ŋɔaani da̱k kärɔa. Ciɛ wee ŋäc ɛ ŋɔaani da̱k no. Ciɛ nyɛ dee leny kɛ ŋäc ŋɔaani kä cɛ jɛ leny kɛ buɔ̱m. Cɛ ba leny kɛ ŋäc ŋɔaani kä cɛ jɛ leny kɛ buɔ̱m. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wur mi cɔal kɛ da̱k rum jök. Cɛ thiak ka̱n ni dääpädiɛn kä kɛn gaat mani diaal ti cu gua̱n cu ŋäth. La la kɛ ti diaal nhiam da̱k. Bi na bi nyuur la gɔɔ bi na bi nyuur nhiam da̱k. Kä mi ci da̱k cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ lar cɛ wee gaat inä yin ɛmɛ ca bä la la liɛŋ kä jɛ gaari. Cieŋ bikɛ wä reny i̱ yɔɔp bɛ wä thuk wi̱i̱dɛ ko̱n ti diaal la tuɔ̱k kɛ kɛ baal kɛnɛ nyɛ biɛl. Ba kä tuɔ̱k kɛn mi ca kä nyɔt bikɛ wä thuk wi̱i̱ da̱k kɛnɛ rɔɔdɛ mɛ jiɛc bɛ ko̱r ka̱p baal ciɛ bɛ ko̱r ka̱p nyɛ biɛl. Ɛ jɛn ɛ ku yɛn ala nɛn wal jɔm cua wi̱i̱ ŋä nyandɔ mɛ ci gat ko̱r gat luaal lar in tɔ bi ɛ tɔ̱ kɛ ciɛ nyɛ biɛl. I̱ kɛn ɛ gaa bal ci baba den ɛ dhɔran kɔn ciɛn da̱ŋ riet ɛmɔ cuɛ ji̱ dee tɛm kä jɛ riet dhɔn ɛ cua lɛ gat ko̱r gat luaal ɛ tɛt ciɛ wal nyaŋ kɛ jɛ. A jɛ riet dhɔn ɛ cua lɛ gat ko̱r gat luaal ɛ tɛt ciɛ wal nyaŋ kɛ jɛ jɛn ɛ no̱ŋ tɛk tɛk thok dämɛ ba lar ɛ ɣöö kɛ gaat diaal tɔ̱tɔ̱ tëë la gaat ti ca dap kɛ lam mi ci gɔ̱a̱ŋ rɛy lɔɔkä cua kɛ tɛ. Mi kän mec tuɔɔk kä ŋa min ben ŋä raar jɛ nɛn. Wur mi cɔal kɛ Kuëë Makuac ɛ wur ciɛn da̱ŋ ŋäc kɔn diaal. Dho̱l ciɛn da̱ŋ mi ca dap kä Uror County. Ca dap kä rɛw ala wä jɛn ɛ Kuëë ɛ citizen lɔɔkä ɛ diɛ lɔɔkä pa̱ny. Kɛ wä jɛn ca dap kä Uror ɛ gua̱n kä ca dap kä Köpɛ mani Nyalɛw. But Kuëë Nyalɛw ma la cɔal kɛ jɛ Kuëë Nyalɛw ɔ ɛ kɔn diaal. Ni kä Uror amäni Nyirɔl ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Kuëë Nyalɛw ca dap ɛ ciɛn da̱k kä kuec kɛ jɛ ciɛn da̱k. Nyalɛw bi li̱ew ca kuɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Makuac ca kɛ ɣɔ̱k kɛ cäŋ däär. Ca kuɛn ɛ wut dhɔaariɛn dhɔr mi cɔal kɛ Nyirɔl Uror County kɛ cäŋ däär. Ca wä kɛ nööŋ dhɔr mi cɔal kɛ Akobo. Cäŋ ɛ danɛ ci maariɛn gɔaa kɛn families da̱ŋ rɛw. Family gual bi li̱ew kɛnɛ family gual cɔ̱kä mëë ci maariɛn gɔaa. Ci cɔc nyimandiɛn ben kudiɛn. Cɛ ben kudiɛn cɛ bä peace kɛɛl kɛ kɛ. Ci Makuac cɔ̱kä rɔɔdɛ nhiɛt dämäniɛn tämɛ kɛnɛ Nyalɛw cikɛ cɔɔr kä cikɛ dɔŋ a cɛ kɛ tot. Kä mëë dan kɛ ŋuɛ̈tni kä Köpɛ. Ca gaatkiɛn tɔ̱ ca kɛ dapɛ kä rɛy kuɛ̈ɛ̈ni da̱ŋ rɛw kuay lɔɔkä da̱ŋ rɛw. Kuɛ̈ɛ̈ mi cɔal kɛ kuɛ̈ɛ̈ Nyirɔl kuɛ̈ɛ̈ Uror kɛnɛ kuɛ̈ɛ̈ Akobo. Kä nɛy tin kɔn ci gaatkiɛn kɛ lätdä kä kɛ ni̱n kuɛ̈ɛ̈ kädiɛn amäni ŋuɛ̈ɛ̈diɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ lɔ kɛ ji̱ Köpɛ. Cikɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Uror. Amäni ɛ gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat Uror ŋäc yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱p duël te wa thäc yɛn na kɛn pan. Kɛ gaat gan cɔ̱kä ciɛ kɛ gaat thuɔ̱ɔ̱p duël na kuëëthni kɛ kɛn ŋäc kɛ jɛ ti nɛy kɛ gua̱a̱r lenda mi ci ɣööth kä Köpɛ. Kä jɛ ri̱th ɔnɛ danɛ ka̱m kɛ Makuac cɔ̱kä bi̱i̱ Köpɛ. Kɛ ɣöö Makuac cɔ̱kä cɛ ɣööth ni kɛ kuɛ̈ɛ̈dɛ kä cɛ na dap gaat ti ca na lätdä kä kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Köpɛ. A jɛn ɛ ka̱m kɛ jɛ bi̱i̱ kɛ jɛ ciɛ dɔ̱ɔ̱r ciɛ nyɛ biɛl. Kä ciɛ tɛk tɛk kä ɣöö jɛn kuec kɛ jɛ ɣöö ca kueth dap kä Uror. Mun ni ɣöö ŋän bä ruac kɛ jɛ ɣöö mɛ today kɛ ɣöö jɛn. Tɛk kɛ ni tia ci bä raar ni. Kɛ mi thi̱n ni kɔn ca gɔ̱r ɛ kɛn. Lar kɛn ɛ kueth mi nakä jɛ ca jɛ näk kɛ ɣöö i̱ raan a jiee. Nakä jɛ kɛ ɣöö i̱ gat Uror kueth ciɛ gat Uror. Cäŋ ni mëë jiɔɔc jɛ pan thiaarä ni kuëëth. Kä mi nɛn yɛn a cä bɛ raar cäŋ a pan ruacɛ kɛ kuëëth la ruacɛ kɛ jɛ kɛ talpun la kuanä jɛ jɔl kɛ yɔt kä. Ŋän la kuanä jɛ jɔl kɛ yɔt kä ŋän nyandɔ ŋän diɛ lɔɔkä ŋän bä lar yɛ gɔaa ŋän diɛ lɔɔkä. Kɛ cä jiɛn kä kuɔny cä jiɛn kä kuɔny ci kä kän cäŋ cä wä kä kuɔny cäŋ. Kɛ nɛy ti da̱ŋ rɛw ti diaal a ti̱i̱n täämɛ ŋa̱cɛ ciaŋdiɛn a gɔaa. An kä gaat tin kɔn tin gɔ̱r kä social media te ri̱wdiɛn kɛ wuni ti duŋ mi thil ɣöö te rɛy lɔɔkä kɛ lia̱a̱ kɛnɛ ɣöö te kɔn kɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti lo̱o̱ bi involve kä nyin dhɔaaran kɔn lɔw. Cä dee cä nyin kɛn tekɛ dee ri̱t kɛ ɣöö la gua̱n ɣöö ri̱t ni wur mɛ dee ruac rɛy wuni diaal ɛ dee ri̱t ɛ dee car dee na nyuur thi̱n. Kiɛ jɛn la gua̱n ɣöö ji̱ raan lo̱c yɛ ni wut mi dee ruac rɛy wuni diaal. Mi dee na nyuur ɛ bi wuni rɔ̱diɛn pal piny. Ba wee riet ɛmɔ ca lar ɛ ŋa ɣöö min rɛy dee guic. Ba tɛk kɛ tha̱a̱ŋ na ti la bäk raar kɛ ɣöö dee jam puɔ̱nydɛ dee ma la puur ni ŋɔa a ji̱ rieth ɛ naŋ a ruac. Kuëëth kuëëth kɛ jɛ ji̱ wuröör. Kuëëth ɛ gat mi nhɔakä kä köpɛ. Kuëëth Nyalɛw mi näk jɛ today. Näk ɛ nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ kuäär kä South Sudan. Ba lar kä ba lar again. Mi nak kɛ kuëëth näk ɛ wur mi cɔal kɛ, näk ɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk. Mëë ca jiök ɛ Salva wä ji̱n wërɛy, wërɛy lɔɔkä. Cɛ jiök wërɛy lɔɔkä mi wi̱i̱ wërɛy lɔɔkä. Bi ko̱r bi ɛ wä tɛɛr kɔn ci nɛy bi luɔc ko̱r nɔmɔ te rɛy lɔɔkä mi ɛ luäŋ yɛn ka lɔɔkä mëë cɛ lar kɛ lɛp dɛn Wäl Nyääk. Kä Wäl Nyääk ca jɛ dap kä Köpɛ. Wäl Nyääk ca dap kä Nyirol County. Wäl Nyääk dap kä jɛ kä Wuror. A jɛ reason ni wa käm ni kuëëth wa luny ni jɛ rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö ca Wäl Nyääk jiök ɛ kumɛ Jinubä Sudan wä tim lɔw. Cikɛ nɛɛkiɛn tëë kɔn tëë ca kueny kɛ ɣɛ kumɛ cikɛ ŋäc cu nööŋ kɛ ba kɛ ben gaŋ. Mi ci kuëëth tɛɛr rɛydan today cuanɛ jɛ go̱rä banɛ gaatdi nɛ gɛɛkä banɛ kɛ sababu kɛ mi thiɛ luɔt. Lar ni yɛ lär yɛn nɛy tin diaal kɔn kɛ ɣöö ri̱w wuni diaal kɔn a ci gɔ̱a̱r kä social media ti lar kɛ jɛ nak kɛ kuëëth kɛ ciöt Köpɛ. I̱ kɛ ɣöö i̱ gat Wuror. Kuëëth thilɛ mi cɛ lät kä ji̱ Wuror. Kuoth ɛn te nhial lɔ kuëëth thilɛ mi cɛ lät kä ji̱ Wuror. An min cɛ tɛɛth today jek bɛcdɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Köpɛ. Kuëëth cɛ tɛɛth kɛɛl kɛ wuni ti gɔ̱a̱r. Kä gɔ̱a̱r diaal kɔn jek bɛcdiɛn ji̱ Köpɛ kɛ ji̱ Köpɛ ri nak kɛn gatdiɛn. Kä ca jɛ näk kɛ kɛn kɛ tekɛ kɛ tɛr kɛ kuëëth kɛ gat Wuror. Nak kɛ jɛ kɛ ciöt kä wä ci kuëëth rɔ la kɔr jäŋä. Jɛn ɛ näk kuëëth today. Kä ɣöö cɛ rɔ la kɔr jäŋä cɛ rɔ leth kä rɔadɛ gua̱a̱m thi jɔkdɛ raan leth rɔɔdɛ kɛ wä tɛk kɛ ni ti jɔɔdɛ ti la di lɔɔkä. Tëë ca jiök kɛ ni ji̱n bi wä bi la kuäär te Riɛk Ga̱a̱c rɛydiɛn, te Wäl Nyääk rɛydiɛn, te Maboth rɛydiɛn, te wur mi cɔal kɛ Gatke Töl Ciɛk rɛydiɛn. Cuanɛ jɛ duel ji̱th ɛnɔmɔ. Ci gat Nyalɛw bi li̱ew ni kuëëth ciɛ gat Makuac cɔ̱ɔ̱kä kä Wuror County cɛ tɛth today kɛ kam cië närdɛ kɛnɛ cieŋ gua̱ni no. Kɛ ɣöö da̱k thilɛ tɛr kɛnɛ nyɛ biɛl. Ji̱n mi nan gɔ̱r kä social media kɛ ɣöö ŋäc jɛ ji̱n wur kɛl rɛy wuni mi cieŋ ci kɔn wä te kɔn rɛy dola ta̱a̱ kɛɛl kɛ wuni dee liŋ ni riet ŋä nyandɔw. Ŋä nyandɔw wä la nyal kä ciek. Dee riet dee liŋ dee wä riet ca la dee nyandɔw wä cieŋ ci wut kɔn wut mi ruac ciek rɛy mi ruac ciek kɛ ti la la ti te mi tha̱a̱ŋkiɛn ca ka liŋ kɛ mändä. Wut mi ruac ciek mi ruac rɛy naath ɛ wanɛ mɔ ɛ duɔl mi te ciek thi̱n ca jɛ ŋa̱l a gua̱r kɛ piny ɛ wun lakin la ja wanɛ ŋä wun ɛ pɛl diaal jɛn ɛ kulɛ pa̱a̱th kɛ kua̱r ti tha̱a̱ŋ kua̱r ti jɛn ɛ pa̱a̱th kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä kɛn ruec kɛ gɔaa ko mi ci Kuoth raan moc kɛ cieŋ mi tekɛ jɔw la ɣaa cieŋ mi gɔaa la ɣaa kuäär mi gɔaa. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ji̱n wurɛ na ŋäc jɛn kä family du ni kä family dun kɛ yɛn thok duëël mi la ruac i̱ ciɛ nyäŋu kɛnɛ ciɛ nyäŋu. Lakin ɛmɛ ɣee duŋ wei. Cɛ thok duëël bäl kä cɛ family du cɛ bäl. Lakin kɛ ɣöö ciɛ no̱o̱r raar ca käp ɛ gɔakni ciɛ ka̱t social media tin go̱rkɛ jɛ ba lɔwdä. Ba raar kɛ ɣöö jiɔ gatdɛ nɔy gɛɛkä. Tiɛmɛ jɛ nɛmɛ ɣöö mɛ lätdɛ cikɛ kɔn. Lätdɛ wär jäŋä kä plan kɛ ɣöö ba yɛ da̱a̱k. Kɛl ɛn tëë lɔcdä ɛlɔ̱ŋ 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 ɛ ɣöö ci lɔw cikɛ liɛŋ. Ci gaat tin kɔn ci wä duel gɔ̱rä ci wä kula ti thiee luɔt. But ɣa̱li ti la ɣa̱li lɔɔkä. Ca gaat tin kɔn kɛn tekɛ gɔ̱a̱rä min lar kɛ puc ɣöö gɔ̱a̱rä min tɛɛ cɛ dɔ̱ɔ̱rä cɛ jɛ woc. Ca ŋa̱c ɛ thuɔ̱k. Ca gaat tin kɔn kɛn te wi̱ciɛn kɛ mi te thi̱n. Ca kɛ leny ɛ kɛn. Jɛn kɛn tɛɛ lɔcdä nɛmɛ ko̱r yet ɛnan. Duŋ mi ɛ wut mi cɔal kɛ wut lɔɔkä mi te ri cieŋ dhɔran. Ɛ tɛɛ cäŋ ciëndan. Cɛ dee lar. Cɛ dee lar. Lakin kɛn ɛ kɔc kɛ lɔcdä ni ɛn tha̱a̱ŋ wuni diaal ɛ kɔn ɛn te kä Jubɛ kɛn ɛ ca message ɛnan ca nɛn ɛ kɛn. I don't think wä tɛɛ ram mi dee jɛ lar kɔn ram ɛnan cäŋ ca wä duɔl na. Cäŋ ci lɔ wä duɔl kɛ la lɔw da̱ŋ diɔ̱k. I don't think wä dee naŋ rɛy na bɛ la diɔ̱k na. Dee ŋuan yɛ ŋä nyandɛ wä ciek wä cuɔn nyuɔn ɛmɛ dee wä nyandɛ wä bir. Cäŋ ba riet wä cuɔth piny bi ran ɛ kulɛ wä kual ba den. Riet kä dee kä cuɔth piny kɛ mändä. Lakin ba den ti latdä dee kä wä dee ran kä wä naŋ kärɔ kɛɛl bɛ kɛ jak kuɔ kɛn bɛ kä wä yien kɛ kɛ. Kuɔ kɛn kɛ thuɔɔk. Ca kuëth näk kɛ gɔ̱ɔ̱n. Duŋdɛ ɣöö ŋän ci lɔcdä cɛ kɔc kɛ ɣöö ram a gɔ̱r message nan cɛ nɛn kä social media cɛ ciöt mɛn tɛn bat biɛ ŋa̱c. Ram a gɔ̱r message nan kä social media thok duëël mi la ruac kɛ gɔ̱n ni mɔr. Ŋa̱c yɛ jɛn tä kädiɛn gɔɔliɛn. Cikɛ nɛy ti dee lɔw dee kɛ rol a kɛn. No, ca lɔw dee rol a kɛn. A cieŋ bikɛ tekɛ gat kɛl wä bɛ raar run ji̱ thok duëël ɛmɛ ti tekɛ ram ɛnan ci gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r ɛnan ŋot ɛ ciel kɔn Lɔw banɛ däk piny. Ŋän kɔ payt kä ɣöö Lɔw ɛ ŋän citizen dɛ. Gua̱thni kɛ da̱a̱r rɛw diaal kɛn gua̱thni da̱a̱r rɛw ti̱ti̱ jɛn a la̱rä yɛ diaal ɣöö cä jiɛɛn kä kään cäŋ cä wä kä kuɔ̱ny cäŋ. An ŋa̱c yɛ tëkdɛ kɛɛliw rɛy Lɔɔkä mi nan a ɣöö ɛn gua̱a̱ŋ gɔaa dee raan nyuur thi̱n rɛl a pal piny a wi̱ni. Yɛn gaat da̱k a ca kiɛ wi̱i̱dun ca gatdun ɛ muɔɔr. Kä nɛy ti kɔn ruac kɛn diaal cikɛ nɛy ni li̱w kɛɛl kɛ yɛ today. The good thing a ɣöö cieŋ ɛ dan ɛ bekɛ jiɛn kuëë ca kɔn jay ni wurur. Mëë cɛ wurur cɛ jay ci na cikɛ nyuur kɛn di̱t ti lac di̱t dhɔaar yɛn ca thöny yɛn na kä ya cɔɔl. Ca jiök kuëth ca jiök mëë ca lat i̱ cië närdu mi gɔaa ci lɔcda tɛɛth kɔ ca i̱ ka̱m bi cië närdu kɔ. A thok buny wet i̱ ka̱m bi kɔ kɛn i̱ ti̱ti̱ kɛn i̱ ti ci nyuur kɛn kɛ kɛ. Kä cikɛ lät ikä. Ji̱ nhɔakä ji̱ cië närdu mëë ka̱p kä ji̱ mëë dan kä köp kä cua i̱ pal wä nhökdu kuëth cu loc kä köpɛ. Ca luek gat gua̱ni. Cu Maboth Dhɔl ɛ jiök thilɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Rol ɛ cɛ puɔ̱t ni̱n ni̱n ɛ Maboth Dhɔl. Cɛ lɛm rɔɔdɛ ala wä jɛn ka laŋdɛ cɛ puɔ̱t. Ba dhɔl ɛ Maboth guiy ŋä kä Jubɛ wuk guiy ɛ gua̱a̱ŋ ɛ nyan dɔw pal. Cɛ rol ɛ cɛ puɔ̱t ni jɛn ɛ kɛ cien. Cɛ ji̱ dɛ tuey. Ala wä cɛ ki̱r, cɛ ki̱r kɛ mac ca keli. Cuɛ lɛm ni ka laŋdɛ. Thilɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Gat nya lɛw la nhiamdɛ. Ruɔr mi duŋ ti̱i̱t mi thiɛm ɛ ŋäc. La riɛk ga̱a̱c yɔ̱ŋ ni jɛn. Maboth, gat nya lɛw ɣän käpɛ gɔaa. Guiy yɛn i̱ kuäär ɛ gua̱a̱th tɛ thi̱n ɔ. Ɛ kuäär kä köpɛ. Kɛ näk na. La wä nyɛ lar wä ci Salva Kiir Mayardit lar kɛ thar mi tekɛ pampers. Bi nɛy Lɔw na bi nɛy kɛ tim jɛn lat dan ɔ mi lät nɛy yɛ. A jɛn lat kɛ kɛn. Banɛ kɛ kulɛ dui̱r ji̱th kɛ nɛy ti rɛ bä kɛ wi̱ni. Ji̱ ram mi nan ku ruac i̱ tekɛ wä ca kuëth na muɔr. Kuëth ɛ gan muɔr. Ɛ dho̱o̱l muɔr mi ca ga̱r rɛy muɔr nya lɛw cɛ na dap wuni rɛy muɔr ca na lät kä kɛn ca na jöp kä kɛn ca na dap. Ti diaal yak lat kɛn rɛy muɔr na tɛk mi ɛn kä ji̱ wurur. Guic muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la tɛ̈r kä mɛ la tɛ̈r kä raan mɛ la wa ci raan bi li̱w ɛ ɣöö raan puɔ̱nydɛ. Bɛ na dap gaat kɛn ɣöö lätdɛ nakä. Ni ɛn kɔn nyandɔŋ ni pan mɛ yan ɛn kuëth cä wi̱i̱ kä mɛ rol ɛ ɣöö dee kuëth ɛ lätdɛ kä. An ca la̱r jɛ tu gat ruacdɛ ya la̱r jɛ. Cä ruacdɛ message bä message dɛ ɛ la ɣöö jɛn last week te bɛ raar ɛ ŋot kɛn kuëth ni li̱w. Cä jiök kuëth na ji̱. Cä jiök gat ruac nhɔakä ji̱ kuëth kuëth ɛ wec rɔɔdu. La lɔcda bä raar ala ɣöö kɛn thiet tin diaal kɔn ti lat kɛ ji̱ ɣac ɣöö cikɛ mua̱th kuëth. La wa jiɔni jɛ dho̱l mi cɔal kɛ ɛ tik bo̱r ni tɛ tik bo̱r mäc män jɔɔkni mɛ wä gat ruec bany gat ruec duel bany dɔɔn mi la nɔni gua̱a̱k kua̱n. A ca nɛn ala ɣöö ci tharɛ ala ɣöö cɛ kän ci tharɛ lɛ ciɛ ruac na. Ja dho̱ŋ na. Ca nɛn cɛ dhok kɛ cien ala wä cɛ ka kɔk kɛ cien ni tɛ tik bo̱r lumän jɔwni ni tay dɔɔr la jiɔni jɛ thil mi jɛ. Kɛnɛ tuny nyaŋ gar kaar ci tuny nyaŋ tuɛ jiɛ ni ŋän wur ciɛ lɔr jɛ kɛ wa i̱ wa kɛ wa i̱ wa gar gua̱a̱r i̱ wa i̱ wa jɛ gaŋ. Cuarɛ cu yar kɛ cu wä kän gar nya lɛw ni tɛɛth cua gar nya lɛw ba̱ny piny kɛn. Dee yɛn ɛ bɛ lat today yin dho̱o̱l i̱ ŋa̱t kä nääk kɛn kä ji̱ ram mɔ ji̱ kɔth thiec. Mi kucɛ la today yɛn kuëth nakä jɛ kɛ muɔɔr ŋu mi nhɔk wä kuëth cäŋ a pan wä kä ni a luëë. Kuëth di dee cu jiɛ kuëth a nɛy ti̱ti̱ ma ruac kɛ ma ɣa̱ kä ca lar kɛn ko̱ŋä nyandɔ yɛ bɛ raar kä radiɛn ma ruac a bä. Mi walɛ kuany a diɛn kuëth ca kɔn lat bɛ ci na kɔn complain. Cu ji̱ köpɛ jɛ kulɛ dɔny piny ca wen nɔ cuarɛ gat nya lɛw cuarɛ jɛ yiëë raar kä yɛ pi̱i̱th rɛydan. Ci ji̱ köpɛ complain ɛ dan canɛ lat kä social media yɛ kɔn bɛ raar ŋä nyandɔ pan mɛ cua kɔn ruac ni kɛ na bɛ na jiö. Köpɛ ɛ gua̱n ɛni diaal. Kɔn lɔw diaal cɔal kɔn ni Greater Köpɛ thilɛ county mi thil thi̱n köpɛ nan. Te Nyirol te thi̱n ji̱ Nyirol tekɛ ni kɛ käär. Te Ciɛndaw bä tekɛ käär. Kä te nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Köpɛ tekɛ thi̱n Köpɛ mi nan ɛ mix. Mun ni wä ciɛ gua̱a̱r ram kɛl cä na kɔn jiɔn amɛdan. Mëë kuany kɛ kuëë ci na complain. Ca wä ŋut dee kuäär Köpɛ dee wä ka̱n gat nya lɛwä gat nya lɛwä mi ci ma gat ciɛ gat duany. Kɛ wä man ni nya lɛwä bi li̱w wee ko̱k ɛ nyam buɔy. Ciɛ duany in la lar kɛ ba dap gaat ciɛ mani. Ciɛ jɛn. Bäŋ ni jɛn cäŋ ala wä jɛn puɔ̱ny ni ci wuni kɛn kɛ ciaŋ gɔy kɛn cɔw ni ma kɔc cɔk kɔc cikɛ nyuur cäŋ ca gaat kiɛn ba dap dhɔr ciɛ mani kiɛn. Kɔn tuac duuk gua̱a̱ nyuur idu cɛ jiäk. Bä ni kɛn cäŋ cu na complain ŋän cua riet te na jiö kuec jɛ deserve dee ra kuäär in kuëth bä. Mi cäŋ gɛɛr i̱ ɣöö jɛn puɔ̱ny dee lar kɛ jɛ te ɣöö kɛ ɣöö in kuëth nya lɛw mɔ i̱ ɛ wur gön. Jɛn bä kɛn gön bä dee kɛ ruëë bä rɛy kä Köpɛ. Cua jɛ lar nɔmɔ kɛ ɣöö gön tekɛ käär tekɛ bɔwni. Rɛy dhɔaar kä Köpɛ mi nan. Jɔk yiër nan kɛɛliw tekɛ kɛ dho̱r kɛn ni a lat ala cal ni dhɔr gön. Ca dee bɛ woc today kɛ duŋ kä wä jɛn ci kuäär cɛ ben cua jɛ lar riet mɔ ŋä nyan dɔp palan luɔt ni jɛ. Ŋän mi kuac ji̱ thiec ji̱ ram mɔ mi kuk ɔ wädä kɛ propaganda dɔ̱ŋ ci wi̱c muɔc bä kɛ pi̱dɛn wal. Kɛ cɛ nän kɛ ji̱. Mi kuk ɔ däk kä social media ku ruac te ɣöö kɛ wä nɛnɛ i̱ nakä kuëë kɛ go̱o̱n ti̱ni kɛ mɛ kɛn kuëë luee. Kä ŋäc jɛ ɣöö kɔmɛ danɛ tekɛ jɛ kɔm a Köpɛ mi cɛ kua̱r go̱o̱n mi ci dee ruëëc kä Köpɛ. Ŋi̱i̱c jɛn kɔm ɛ dan ɛ wä kɔm county wä dhɔaar mi cɔal kɛ Köpɛ. Mëë ci ŋa̱c wä gak ji̱ Köpɛ ŋuɔ̱t kän yɛ lueek ŋuɔ̱t ɛ tëëk ɛmɔ ma wä jɛ mɔ. Mi ku thiɛl i̱ ɣöö tämɛ ku nyuɔ̱ɔ̱n rɔ kä social media kɔ yɛn cä ca̱pdun nɛn bä yɛn ti kɔn te kä Jubɛ. Cä ca̱pdun nɛn tämɛ la ɣöö mi go̱o̱r raan ɣöö ba nɛn i̱ ba kuany. La kueethɛ kä social media bä rɔɔdɛ nyuɔ̱ɔ̱n märami, märami ca nyɔ̱t ɛ pi̱t ɛn i̱ wan ti kui̱ ni gua̱n te public i̱ thi̱n. Bi raan rɔɔdɛ nyuɔ̱ɔ̱th bä ruac jiäk kɛ ɣöö ram mi nyɔɔl Lɔw ti kɔn ɛ go̱o̱rɛ jɛ bi Lɔw bikɛ nä. Thilɛ mi ci duɔth rɛy täkädu. Lɔw ti kɔn ŋän nyan dɔw palä mɛ ci raan kɛ bi däk kɛ lɛpdɛ kä jɛn nyan ni gɔɔlɛ. Ni ɛn puɔ̱ny gɔaalɛ nyan ni jɛ. Kuut ni kä nɛ mɛ kä nɛ ku advice ɛ gat guur. Mɛ kä nɛ ku yɔt kä dee ku jiɛ ma a. Wec rɔɔdu kɔam amɔ ko̱r an la liɛŋ kɛ jɛ ɣän la liŋ na. Mi cɛ ku kän nɛ cɛ ŋä liŋ nyan dɔw kɔ ŋä nyan närɛ mi tɔt. Kä ŋä nyan mi cɛ ku kän derɛ ci ku liŋ ti ni nɛ. Ma bi bä ruac ɛn tämɛ kɛ ɣöö kurɛ bä kuäär na duŋ thil ɣöö ca i̱ dap thok duël ma la ruac ji̱ kɛ mɔɔr gön. Mi nɛn i̱ wut mi ruac ji̱ mɔɔr gön cɛ Lɔw ti kɔn dee mɛ luäŋ jɛn ciɛ diël ga̱a̱n di nɔy gɛɛkä. Jɛn kua̱ la dhɔaar ni jɛ nuɔɔmä mi cä nuɔɔmä ruac ji̱ mɔɔr gön ca nɛn ŋä nyan dɔɔ pal mɛ la guɛy ni ɛmɔ mi cä wä wa̱a̱ kat i̱ kɛ bä ba wä jiɛ puc. Wut mi cal kɛ bi diet cär cɛ nɛy no̱o̱ŋ riɛk kɔ Lɔw. Ko̱rɛ Lɔw kä mɛ nan cɛ thia̱a̱ŋ kɛ lak batdä. Bi diet cär bel cɛ nɛy no̱o̱ŋ riɛk. Kɔ bi diet la wec jɛ no̱o̱ŋ ca ŋa̱ŋ ca lo̱c ciɛ man ni no̱o̱ŋ na diaal bɛ bɛ mat wi̱c. Bä ma wec yɔc ni kä. A jɛn a kui̱n ɛ thar cieŋ kɛ jɛn tämɛ kui̱n ɛ luɔt ɛn cieŋ kɛ rɔɔdɛ pa nyɔt. Ɛn tämɛ mi ci ɣɔw tëë ko̱r ja̱a̱ni ɛ ci Kuoth kuël ɛ tɔɔt ɛmɛ kam ja̱a̱ŋ la wa töt kɛ rɔ̱diɛn. Bä ruac ɛ jiäk ɛn yɔw. Ko̱r ram mi däk Lɔw. Thilɛ mi ŋuɔt jɔ̱ɔ̱r ci cieŋ ciɛ ŋa̱r ŋa̱r. So ti ni kä ni dan mi kuac ji̱ thiec täämɛ ti wi̱ni. Mëë kä ni ku ruac ni dan gua̱a̱th ɛ dan te kueth thi̱n ma kä ni ku yɔ̱ɔ̱t kä. A kä ni nuɔɔr te nan la yɛn Bol Brown wä kam information ni lɔ kä wä la yɛn a wä jiö ruac ni. Kɛ wä ca nɛn bä yɛ comment ba Bol Brown bä kä post du. Ti ni kä ni dan. Mëë kä ni gat nyan liaw bi li̱ew ku kän. Ti ni kä mëë kä ni wän nyɔɔk ku jiök ëë. Dho̱o̱l ɛmɛ mɔc jɛ kɛ dee ko̱ŋ ɛn dhɔr mi cɔal kɛ county, ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Akobo mi ca headquarter dee ca nɔŋ rɛy lɔ ko̱ŋ. Ci nɛ yɛ mac kɛ kɔn go̱n. Ci nɛ yɛ mac. Ŋuɛ kä ni ku lat nɔnɔ ni dan. Dee gat nyan liaw cu gaŋ. Dee yɛn bɛ ruac ɛn walɛ kä cia gat nyan liaw cia nä kä ni nuɔlɛ yɛn a jiö nyuuri. Kɛ wut liŋ ni wut. Mun ni ɣöö tämɛ yɛn i̱ diaal kɔ ruac kä social media ti kuth yɛn a kä social media ruac yɛn i̱ tekɔ kɛ ɣöö i̱ Lɔw. I̱ gɔni muɔɔr. A kän yɛn i̱ kɔn näk yɛn a. Ŋän ba ruac kɛ yɛn ka da̱k ti thuɔɔk ti kɔn ti cäŋ. Mani yɛn gua̱a̱r diaal kɔn ku yɛn i̱ thäär jiɛn ti yɛn thi̱n. Dhɔr cɛ da̱k kä Jubɛ kɛ kuän. Tiɛtdɛ dhɔr la. Dhɔr tiɛtdɛ jɛ. Yɛn gua̱a̱r diaal kɔn ti kä Uror County liɛŋɛ nɛmɛ. Tiɛtdɛ dhɔr. Thɔrɛ dhɔr päl tɔrɔ ca lum tɔ ja̱a̱ŋ ti kɔn ti wanɛ man diaal yut yɛn diaal mi ci raan thiec yio̱w. Kɛ ɣöö kɛn ca la̱t päl kä manazamat. La wäkɛ to̱cni kɛn thɔrɛ kɔani ba kɛ wä cɔ̱n a gaat ja̱a̱ni. Thim ba lät kä kɔn a ti kɔn. Tiɛtdɛ dhɔr. Tiɛtdɛ dhɔr a dhɔr ci wä giɛm kä te yɛn thi̱n. A cäŋ ti kui̱ a ji̱. Cäŋ a ji̱ raan a ji̱. Cu dhɔr lɔɔkä cu jɛ moc kɛ jiɔam a ba wee ci duɔ̱ɔ̱r duɔth kamdan. A buar mi bi kɔn luk mani kar kɔn a namɔ a komi tɛr kɔn a walɛ ciɛ tɛr raan. Ji̱ ram a guiy ŋämɛ kä Uror County. Mɛ tɛr kä mɛ walɛ ciɛ tɛr raan. Ciɛ tɛr gan, ciɛ tɛr ga bal kɛnɛ ciɛ da̱ŋ. Kä ciɛ tɛr ciɛ da̱ŋ kɛnɛ mɔɔr. Cäŋ ti kui̱ a ji̱ ɣɔɔr i̱ Salva Kiir Mayardit tim Lɔw. Tim Lɔw ji̱ ram a ti thar jiath ɔ. Ɛ yɛ ca däk kä kɛn ti kɔn mi dɔ̱ŋ dee wä kuën warɛga dee wä ɣän ɛmɛ thuɔ̱k. A wec gua̱a̱. Cuarɛ ni liŋ kɔn ti kɔn ci wi̱c a jiɛ dɔɔr kɛ duc yien kɛ ram mi ŋäc yio̱w ɛ. Ley yɛn ɛ kɛ ŋäc ŋuan yɛn ti kɔn ti cäŋ. Ley yɛn ɛ kɛ ŋäc ŋuani. Ley yɛn ɛ kɛ ŋäc ŋuani kɛ ram la pur ni kaadɛ kä yɛn diaal la nyuur ram bɛ pur bɛlkɛ bɛ bɛlkɛ bɛ kɛ pur. Mi cɛ kɛ pur kɛ bɛl kɛ bɛ kɛ pil luaŋ ɛ jɛ wä pem ni ba cam kɛ jiɔam a pem ni ba bä cam ruel a gaatkɛ. Cia pär kɛ kɔn ɛ la nɛ yio̱w lä kä jiɛm ti ci nɛ dhɔr dä. Dhɔr ci nɛ dä. Ala go̱o̱k kɛn pa̱nykiɛn ca ŋäc ca dhɔr ca dääk kɛn ca gaat ca kɛ nääk kɛn ca na kuɔth kɛn kukɛ lɛ wee bä kɛ raar tämɛ go̱o̱r kɛ jɛ ba yɛ wä nyɔk kɛ tim. Yɛn dɛ kɔn ɛ te cäŋ. Jɛn message a lar yɛn ɛmɛ yɛn ciɛnda tiɛt rɛydɛ nɛmɛ kuëëth ciɛ kuëëth ciɛnda kä rua. Kuëëth ɛ cit dhɛ lɔɔkä. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɛy ti kɔn ba kuëëth pa̱a̱rɛ kɛn kä nɛy ti kɔn ci tööl kɛ ji̱ Köpɛ. Kɛ ɣöö tin ci kuëëth ɛ la̱t kä Köpɛ kɛnɛ kɛ lät kä Wuror. Kä kuëëth ca yɛ näk kɛ ɣöö gat Wuror ca Wuror dee bɛ tiɛm today kɛ lia̱a̱ kuëëth kä pan ca ka̱m kɔm. Mëë ka̱m kɛ jɛ kɔm pan tekɛ thi̱n ɛ gaat tuni. La̱rä jɛ yɛn riet ɛmɛ. La̱rä jɛ yɛn riet ɛmɛ yɛn gaat da̱ŋ rum jiök liɛŋɛ nɛmɛ ni gɔaa. Kɛ ɣöö tämɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ a ji̱ a jɛn go̱r kɛn ɛmɔ kɛn go̱r kɛ ɣöö kɔn ban la serious kɛ nääkdan kärɔ̱. Ɛ ɣöö cia biɛt ɛmɔ. Nyuur yɛn a puc lar yɛn ɛ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ kä cia na näk. Camɛ lɔcdiɛn jɛn ɛ bek kɛ message na raar kä gaat ti kɔn la ruac kɛ ni thun ɛ duel yɛ kɛn ɛ dhɔriɛn ni ciëndiɛn. Kɛ nuɔɔn nan ca ŋi̱eec kɛ gɔ̱n mɔɔr. Kɛ nuɔɔn nan ca ŋi̱eec gɔ̱n mɔɔr. Mi nɛn ram mi ruac ji̱ gɔ̱n mɔɔr ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ram mɔ jɛn puɔ̱nydɛ. Känɛ kɔr ga̱a̱n di nööc tëë da̱a̱n diɔ̱k tëë kɔn ala ŋut tëë ya yian piny ɛ di nööc kɛ känɛ kä guɔ̱ɔ̱r. An ciɛ riɛmdun. Ram mi ruac ji̱ gɔ̱n mɔɔr. Kɔn te gaat di nööc kɛ kä. An cieŋ anan jɛn ti̱n jɛn kä kɔn. Mi wä kɔn kä siasɛ bi ram a wä kä a ji̱, bi ram a wä kä a ɣöö, bi ram a wä kä wi̱ni, bi ram a wä kä wi̱ni. It doesn't mean ɣöö kɔn banɛ pa̱r wee ɣöö jɛ kɔn cä. Cɛ jiäk. Ram mi a mi nɛ tämɛ kɔn a ji̱ kä biɛtdɛ biɛtdɛ ci nɛ bikɛ. Ci nɛ bikɛ. So larä ni yɛ lär yɛn ciɛn da̱k diaal tin kɔn tin kua mobilize ɛ tin kɔn la killers tin thok kä gaat kɔn ɛ kɛn. Nɛy tin kɔn ca puɔ̱t ja̱a̱ŋ, nɛy tin ci raan dee mɛ tɛm iluäŋ ɛ kɛ mi la, nɛy tin kɔn ci raan nyan ni dueelɛ. Kɛ ɣöö raan mɛ la gɔaa mɛ la lo̱k lia̱a̱ gat raan dee diɛn ɔ ɣöö nhɔk i̱ tëë gaan ku. Ram mi nhɔk i̱ tëë gaan kɛ. Wut mi nhɔk ɛ tëë gaan kɛ ŋäc ɛ gɔɔy gat ni dueelɛ. Mɛn ni gat raan diɛn cɛ ya go̱r ɛ bɛ li̱w. Kä nuɔɔni tin diaal kɔn ri̱wdiɛn diaal kɔn mɛ mi thi̱n ikiɛn ɛn kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛn ni ɛ gaatkiɛn kuec ɣän ɛ gua̱thkiɛn, sorry. Ni ɛ gaatkiɛn kuec ɣän ɛ gua̱thkiɛn. How come dee wä rol ɛ lɔ wä kɛn kä kä raan dueelɛ luäŋ kɛ rol? How come dee wä rol ɛ lɔ wä kɛn kä kɛn pa̱nykiɛn kä raan dueelɛ kä nɛ luäŋ kɛ mi rol ɛ jɛ? Ɛ jɛn ɛ kual ɛ lar ɛ ka wa ɛ car ti begin a term. Mi nɛni ram mi jäl kɛ bi̱i̱ mi känɛ luäŋ kɛ la̱k ɛ ko̱l ɛ bi̱i̱dɛ kuɛ la lɔw. Kä ji̱n ci bi̱i̱du ɛ känɛ luäŋ kɛ la̱k tu ciɛ dee wä jiɔ ci bi̱i̱du lɔth kä ji̱n bä ci bi̱i̱du lɔth. How come dee lɔw wä luäŋ kɛ ruɔl ɛ ram mi kui̱ gɔɔy gan ni gan kɛ? Bɛ nɛn kɛ. Bɛ nɛn kɛ. So jɛn ben ŋa̱ ran nɔmɔ jɛn nɔmɔ kamɛ jɛn nɔmɔ yɛn gaat da̱r rum jiɔk. La ti kɔn lat kɛ rɔn wanɛ mɔ banɛ rɔ dan nä ŋot dɛ lia. Ŋot dɛ lia. Kä ram mi ca kam lia dan a wäl kä wäl dap jɛ rol ciɛn da. Kä thil a kaar wäl mi banɛ wä nä ikɛ wä ci wäl na nä no. Nyiɛ gaat kɛn wäl gat mi wä dal kɛɛl kɛ kɔn. A bɛ jal kɛɛl kɛ lɔw ti kɔn i̱ cɛl kɛ ji̱ dhuaar. Canɛ bi na kɛ wä jɛn i̱ gat wäl, i̱ gat wäl nyä. No. Ti kɔn bi na i̱ gat wäl nyä. Banɛ ko̱r tɛɛr ala wee jɛn puɔ̱ny ni nyieeny kɔn kɛ wäl mani gat tɛɛr kɛɛl kɛ kɔn. Ci jɛn cikɛ tɛɛr ti bä ka̱mä dan cikɛ nyin kɔn. Ala wee jɛn kua cieŋ lɛ tɛɛr ni tämɛ go̱r kɛ jɛ ba cieŋ ba kulɛ kuɔth bɛ kulɛ a bi̱th kä ruaadɛ. Bɛ cieŋ kulɛ a bi̱th kä ruaad. Ɛ jɛn ɛ ba bä lat wal mey tëë wal mey tëë kɔn ɛ lat kɛn ɛ ciɛ kä pa ruëë. Tëë wal mey tëë lat kɛ ŋa mɛ lät kɛ. Gɛrɛ ŋa teny la bɛ bä kiɛni thok ja̱a̱ni cua kä bɛ waŋ amäni lony nyɛ thua̱a̱cni kɛ thok ja̱a̱ni. Ala ɣöö yɛn lɔw kɛ yɛn cɛytan ni cu Krithian kun ben ɛ ja̱a̱ŋ ca yɛ bä ca nɛ ca kuuthkun cua kä bɛ waŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Amɛ wal mɛ ɛ humiliation. Lat kɛ ni jɛ kɛ yɛ ko̱ jɛn bɛ kulɛ te kä history ba yɛ kulɛ lar kɛ mëëdan ni cuɛ tenɛ cuɔl kɛ ni du 1991. A jɛn ɛ näk dɔɔŋkun ɛ diaal kɔn mi tëëk kɛ ram mi ci rɔɔdɛ bɛ la̱th thi̱n kä gaatkun kɔn ɛ mi̱th kɔr Salva Kiir Mayardit. A kɔn ca dääk kɛn ɛ duun lɔɔkä la nyieny ni kɔn kɛ kɛ. Ciɛ kɛ ram ɛmɔ ma te kɔr thäl pek nyieny ni ŋän kɛ jɛ ŋän nyandɔw. Kä cäŋ te nɛy kɛɛl kɔn ɛ gatdɛ cä gatdɛ denä. Puɔ̱ny gatdɛ mi cɛ dap cä denä. Ëlɛ ni mi cäŋ ala duay ma ji̱ ŋu yɔ̱t gua̱r ma jɛn dee kul, jɛn dee kul naw. Ciɛ jɛn. So a thuɔ̱k ca la bay kɛ bi na wä ruac rɛy kä mi ci ma thuɔ̱k. Advice mɔ jɛn wä kä yɛn ama yɛn gaat da̱r rum jɔk kä jɛn go̱r a ben ŋa̱ raar. Go̱r liɛŋ a jɛ a gɔaa. Mi la wä nyuur kɛ nyɛ biɛl nhiam da̱k ɔ ciɛ ŋäc ŋɔanɛ da̱k. Mi la wä nyuur kɛ nyɛ biɛl nhiam da̱k ɔ mi ca wä duɔl kɛ duɔl bi na wä wä na nyuur. Thilɛ duɔl kɔn cieŋ kap kɛ ni mut wä na mut la kɔn na wä ro̱l ciɛ da̱k. Bi na wä nyuur nhiam da̱k ba ti diaal ba kɛ wä lat nhiam da̱k. Bi na kulɛ wä jiɛɛn ciɛ kui̱ ŋɔaani kä bal kɛnɛ da̱k no kä bal kɛnɛ nyɛ biɛl. Ɛ maksuli mɛ tekɛ da̱k ca kam da̱k ni walɛ gua̱ndɔɔŋdan a ci ma kɔn gaat ti ti̱i̱ tin kɔn ruacɛ walɛ gɔ̱n ɛmɔ. Mi tekɛ ca̱ŋ ŋa̱ŋ mɛ a lɔcdɛ gɔp ɛ tëk. Ciötdɛ gɔ̱n ɛmɔ. Ɛ riɛk ɛmɔ wäkä jɛ. Bɛ cär kɛ riɛt ɛ ca lar ɛ bi diet cär, bi diet cär mɛ cɛ ku yio̱o̱y kɛn cɔk cɔk diaal mɛ cɛ ku yio̱o̱y ɛn dhɔr yɛn da̱ŋ nan ku thieŋ ɛ kɛ. Mɛ cɛ ku yio̱o̱y cɛ na jiɔt ram ɛ wä cɔl i̱ ja̱ŋ bi luk. Cɛ ba̱ny naath ɛn ɛmɔ bi diet cuɛ yaŋ nä. Cɛ wee mi wä raan raan däk kɛ nɛɛk kä te rɛy duɔ̱r rɔɔdɛ ti mi wä raan ɛ wä pa̱a̱r raar ɛ bɛ kɛ cɔl i̱ ja̱ŋ bɛ li̱w. Ciɛ yɛn kɛ kɛn i̱ ca rɔ luɔ̱c naath today la wee kɛn pa̱nykiɛn la da̱k kɛ ɣɔɔk kɛn ji̱ cɛn. Lakin ŋän mɛn kɔc kɛ lɔcdɛ ba nyɔk kɛ luɔ̱ny riet ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Min kɔc kɛ lɔcdä ɛ ɣöö rɛy wuni mi kun a te ciën rɛy lɔɔkädan ɛnan. Tëëkɛ wur mi dee nyuur kɛɛl kɛ wuni mi ca riet dee ca liŋ. Ci wuni dee ruac piny la päl naar piny bi na ga̱a̱c inɛ kä ram mi gɔ̱r la tek alam ti dee dee koc jɛ ŋa̱c kɛ jɛ ba puɔ̱ny ti gɔw jek jɛ. La gɔ̱r na mi ci wur mi ruac na kä bi tha̱a̱ŋ wuni ka̱n i̱ tal puɔ̱n inɛ gui̱ni jɛn ja na ruac bi rat riɛn ti thok ti tuɔ̱m ŋa̱ lɔ ja ruac na. Wur in la wuɔ jɛn ɛ dhiat ɛ wuni wur mɔ. Amɛ ram kɛɛl kä nɛy ti kɔn ɛ ci gɔ̱a̱r kä social media ti. Ɛ wur mi la̱ny kɛ nyam kɛɛl mi ŋäc ŋɔa, mi ŋäc lɔcdɛ ŋɔa. Mi dee riet kɛ kual kɛnɛ cieŋ mi thuɔ̱k mi ŋäc lɔcdɛ ŋɔa. La̱ny kɛ jɛ jɛn, la̱ny kɛ jɛ jɛn ram. A jɛn a kɔc kɛ lɔcdɛ kɔ mi cɛ wä käri kɔn kɛn ci kɔn ɛn tin diaal kɔn gɔ̱r. I̱ ruac kɛ mɔɔr a gɔn i̱ nyiec gɔ̱r kɛ bi na wä nyiec cɛ wä jɛ. Bikɛ liŋ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ jam. Ti la ji̱ business ni go̱r kɛ jɛ ba nuɔ̱ri thuk kɛ ciötdiɛn ciɛ mi te gar gua̱n yɛn Bol Brown. Gula jɛ ram la thop detail lɔkä. So tɔtɔ kɛn kɔn nɔŋ raar kɛn lar yɛ gat da̱k. Cuarɛ nɛ mɛ kap wi̱i̱dun nyuɔrɛ nyuurun te yɛ. Nyuurɛ nyuur kɛ yɛ gɔaakä nyuɔrɛ. So ti di kɛn bi ŋa̱ raar bä rɔɔdä ku ga̱r ni diaal a ti tin kɔn ciaŋ a guiy kɛn, thank for watching. Bä rɔɔdä ga̱r raar. Thilɛ mɛ dɔ̱diɛn mɛ lat da̱ŋ walɛ. Information kɔn cɛ kam yɛ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn lar kɛ jɛ gɔaa ni ɣöö i̱ ka dup i̱ ka wee nɔ kä wee. Thilɛ riɛw ca kɔn naŋ dee yɛ di̱i̱t ɛ wal jɔmɛ dan nɔ kä yɛ kän mɛ kan wä ti mɛ lɔ ɛ kä wä bi wä näk. Ci na kɔ panic. Ɛ kä wä bi wä näk ca kɔ liŋ wä ja dup i̱ wa ja ben liŋ ni wä ja ben ca bi luäŋ thilɛ mɛ a luäŋ i̱ muɔ̱n bi Kuoth kɛ luäŋ thilɛ kɔ buɔ̱m thilɛ ɛŋ ni dɔ̱ mac thilɛ yɛ kɛ kɔ cäŋ a mac thilɛ. Thilɛ yɛ kɛ kɔ. Lakin kä yɔr ja̱a̱ŋ. Wiaa kä wiaa rɛy lɔkä bi Kuoth malä. Bɛ kɔ nyɔk käm nɛy thilɛ riɛk. Ci nɛy diɛɛr thi̱n. Mun nana mun mi ca ji̱ kɛ ca thi̱n a Kuoth kä mi na kä raan baŋ Kuoth la cuŋ kɛ kɛ ji̱ cuŋä. So ruac ma jɛn an dee go̱r dee lar yɛ yɛn i̱ diaal kɔn ti cia information cia liŋ a kɛn. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa cuarɛ diɛɛr. Ɛn i̱ diaal kɔn lat kɛ nyin kɛn kɛn kɛ lat kɛ kɛn. Thank you so much banɛ jɛ. Okay, okay. Brother Leon, what tell information today? Baba Nyaŋ Akoba, Baba Nyaŋ Akoba. Baba Nyaŋ Akoba ci bath ɛlɔŋ. Ŋɔ yɛn pay bath ni Nyaŋ Akoba, iwä thal kop. Baba Nyaŋ Akoba. Ɛ ci bath ɛmɔ ni ci kui̱ wä rɛy dɔk yɛn nyɔt ɛn mɛ ci bath ni kan nɛn ci ni ber arɛ. Baba Nyaŋ Akoba. Cɛ gɔaa lɔŋ wä ci nɛn.